le ata oto ia sa o le vao filifili. Ina nei o pa o tia. Ono to ia le o au i mala o le vao sa. E whainga tā le mamalulele. E whaolo o le ngata. O te le ngafa tau li maina. Pe o te whaitau foi whaava o le lofi lima. Le tualo mātou ta mapa ia. A o Faasifo atu le Ifoga lau whanau. I le awa mare whae te mātou te whapea tuai i la wafio. O le nei tai au mo oe. O le tai au mo i tātou umalava. Mātou te mamori tuai o la au Ifoga i a te oe. Awa e pa ia la wafio. Se wawhanga o le tai au fau. O Maia, Tatou Tapua'i atu i le Atua. Alii ie. O matua whātua teleina e. Ua saua mai a te au. E toa tele e. Ua langa mai i a te au. E toa tele o e ua whaiane i a te au. E le whaoleina lava o ia e le tua. Te talo rea ngāga Paia. Le tua lo mātou tupu siri e se. Mātou te wala awi lo Paia malo mamalo. Wha mole mole lilingi mai le mana o lo ngāga Paia i lunga i a te i mātou. E wha atoa iai o le mātou nei Tapua'i ngā. Ia whape nao na lilingi atu lo mātou tamā. Le mana o la wa fio le au Tapua'i o le nei aso. Ia lava o e whawawau lava. Ia Manuia o le amatanga se atu le ngā taanga o le nei wha moe moe. Ona o oia Yesu Keriso. Lo mātou ali ima lo mātou whaola. Mātou te ole mawala au atuai. Amene. Tatou vivi atu I le tua I le pese ua Sauniga.
Fatua tuanga fa apostolo. Ngangana fa Samoa ngangana fa Peritania. Ua o fatua tua ile tua le tama. Ole ona le malosi umalava. Ole na faya le langi ma le lalo langi. Ua o fatua tua fo ia Yesu Keriso o na alo e toa tasi o lo Tatou Alii. Ole na whanau e nganga Paia. Na whanau Maia Maria le Tapua'i. Ole na puapua ngā tia i le pule a Pontio Pilato. Sa Fasa Tauraina. Sa Maliu. Sa Tanumia. No o ifo i Seoli. Ole asitolu na toe tu mai ai na ye woti. Na fioa i le langi. Olo o nofo o ia i le tu tamatau o le atua le tama. Ole e ona le malosi umalava. Ole a toia fio mai o ia e whamasino i e ola a toa mai uoti. Ua o whatua tua i le nganga Paia. Ua o whatua tua i le kalesia Paia e au fia ainu uma. Ile mare mafutanga le au Paia. Mare whamanga loina o masala. Mare toi o la mai o le tino o le Tagata. Ile mare ola e whavavau. Amene. United Church of Christ, statement of faith in the form of a doxology. We believe in you, O God, eternal Spirit, God of our Savior Jesus Christ and our God, and to your deeds we testify. You call the worlds into being, create persons in your own image, and set before each one the ways of life and death. You seek in holy love to save all people from aimlessness and sin. You judge people and nations by righteous will declare through prophets and apostles. In Jesus Christ, the man of Nazareth, our crucified and risen Savior, you have come to us and shared our common lot, conquering sin and death, and reconciling the world to yourself. You bestow upon us your Holy Spirit, creating and renewing the Church of Jesus Christ, binding in covenant faithful people of all ages, tongues, and races. You call us into your church to accept the cost and joy of discipleship, to be your servants in the service of others, to proclaim the gospel to all the world, and resist the powers of evil, to share in Christ's baptism and eat at his table, to join him in his passion and victory. You promise to all who trust you forgiveness of sins and fullness of grace, courage in the struggle for justice and peace, your presence in trial and rejoicing, and eternal life in the realm which has no end. Blessing and honor, glory and power be unto you. Amen. Tatou talo, Leoleo, whawhetai le loloto lo finangalo, ua mātou i lo ailo alofa tu noa i le lalolangi Atua. Wa e tā pena iai le au ave FAITAU o le tala le lei. Mai le loloto a wa onga tā ua mai i le ola o le Tagata. Ma moli atu i a Yesu. Whawhetai wa e taitai i mātou i le whealofani ma le anga malu. E a fua mai lea i lo mātou ali i whaola o Yesu Keriso. O le vi inga le sili mai o mātou nei ngutu. Mātou te tau le matango fio lawa fio. Le tamao a inga o lo wanga le lei malo walofa tu noa. Wa e whaunga inai i mātou. Wa le ngata i o mātou nei tāleni. A o le vala a wina taito tasi e tusa malo finangalo. I le whiliwhilinga o le amiotonu mai a te oe. Leoleo mātou tamā Paia.
Whawhitai le maliu o Iesu Keriso I lunga o le sātauro. Tenei wa mawai I mātou le ola fau mai a te oe. Le la mepa leo le ola e susulu pe lava I te tonu I a te mātou. Mātou te whawhitai I lo walofa. A wāoa o ngā sili ma le tāua mo I mātou. Po whia lava mātou te o iai. E te re tu ua I mātou. O lo walofa ma lo wanga le lei. Ia mātou usi ustai ma le wha moi moe I a te oe. Le li ie. O le pale oe o le wha o le tanga. Whawhitai wa e awa I mai I a te I mātou. Ina ia mātou o na whauta le li ie I te tonu o mātou nei loto. Ia mātou o na pule o mātou nei loto I le anga malu. Ma le loto maulalo. Ai le o le wha sausili. Whawhitai I lo walofa anga le lei mo le ngang Paia. I lana wha unga ia te I mātou. Le papiti songa lo mātou tamai le ngata o le ne yaso. A o aso umbalava o le ne yola. Mātou te wala au I lawa fio a o tau ave o lau ngā luenga. Mātou te mana o mia lawa fio e taito o tasi, taito o lua. Taito o tolu mai mātou le ne whaiva. Alo whangia lo mātou manatu wha mai moe. Whawhitai le lau ele le lei. Mea umalava wa e whaia o mātou ai ai. O mātou un wha o ngā fo e FAITAU langa tu ai I lawa fio. O wā o oe o le tua e te tau maono mea iai. O le mātou nei taulanga. Ia e alofa ia I mātou nei le sāwalinga le li ie. Ia susulu pe lavalo mana malama. I te tonu o mātou ainga. Ma whafo atu o mātou ainga. Ie puripui marutia I mātou. Whawhitai I la fio. Lofi soasoani I taimi o popo ngā mawhainta. A mai o re malosi a te I mātou le li ie. Ina ia mātou. O na ngā lulue atu ai I la fio. La mātou whātou e senga. Whamangalu mai I mātou I lo mātou sola esi mai I a oe. Le li ie. Wa e sila fio o mātou loto taito tas. O nisi o loto ua le lei. O nisi o loto ua le anga. Mātou te tuli vai atu ai I la ua fio I le ava e te tauai. Ono I mātou en tangata angsala. Masi se I o luma. O aso ua mātou le muli muli au polo inga. Ai ua fai I lo mātou nei lava loto. Pule I lo mātou nei taimi. Wha malie o mātou nei mana onga. Wa vea leo fai ma whala vilave o lo mātou wola wha loto loto lua. Malele mautonu. Malele tala whengai I la fio. Le tuae lo mātou tamapa ia. Ie alofa matalia mai o la mātou nei Ifoga. Ave eso nei mala mai ate I mātou. MANATU-AUTU I mātou I le toto. Leoleo o Iesu Keriso. Lo mātou wali ie. Ia mangalo I mātou e tusa maa mio se mo mātou una whaia. Sausa wina I mātou le wha unga lawa fio. Wha uru whale I mātou. I la lofa maleanga le leo o Iesu Keriso. Lo mātou wali I ma lo mātou whaola. O mātou mana onga le tua lo mātou tamā. O mātou o tangata. E matativa I le tamau ainga o le tu wha le nganga. Wha mole mole awa ne ingalo I mātou I lawa fio I le teimi o whaiva o lo fina ngalo. Ia e alofa lo mātou tamā. Teu te wina I mātou I leo la whatua tua I lawa fio. Whautua pe lava lawa fio I o mātou nei loto. Ina ia mawai o se apitanga le lei. Ma se whale wha fio ai lawa fio. I le Manuia. Ma le matango fie. Mātou te mana o mia lawa fio I taimi malava o le ni yola. Alo whangia e o lo tau mawhai pe lava. E fia I loa lawa fio. Ia ono sa I lawa fio ma e whaaparepale I o lato loto. Tu mau. Aua de tu ua I lato I o lato manao.
a ia iai la wa fio faa mole mole. Fa manuia ma pui pui i lato umalava i loa lofa ma lo wanga lelei. Mātou te fia ai i o lo faiva. Ina ia mātou o ne ngalo nue whaatasi ai. Ma le mao ona o mātou ni nganga. A wawa e whawhanga i a te i mātou. E pei o lau masani. Leli ie lo mātou tamapa ia. Wha manuia Samoa. Tutuila ma manua. Ia e lilingi atu le tamau a inga tusa ma lo lātou tau tinga. Au mai i la wa feo le sini au tu. O lo lātou ne yola Tapua'i. Ta tonu o nuu. O e ka le sia. Ai mai se o whainga malo. Ia iai le lofa tu no o la wa feo. Topulanga Samoa i ima o i le lalo langi. O fea lava o matanga ruenga wafto fea ma filifilia i lātou. Ia iai lo malosi ia te i lātou. Pui pui marutia i lātou i o awalofa. Nai o mātou mātua wa whafua loa lo lātou soifua. Whamle mole lo mātou tamapa ia. Ia whawhile muina i la o fio lātou waso te toi. E lungo le nei fonga ele ele. Mātou te wala au i whale mai le li ie. Leo le puapu ngā lo mātou te mā. I le ti ngā marwhain tā. Le li ie lo whangia i lātou. A inga wa fia i le whanua noa o na o leoti. Wha mā whana la u fio. Wha manuia ie o alolo whamai. Anga le leifo i la u fio ia te i lātou. O whai i mātou mō lātou whili. Le tualo mātou ta māpa ia. A wa fotu mai fo i le whamai le li ie ia te i mātou. Ia iai la wa fio mai mātou. Fesoa soani lo mātou ta māpa ia i matanga luenga se esi wa tau fia. Ia iai la wa fio i temi umalava. Ia sa Omaia le au noa. Le tuae lo mātou ta māpa ia. Leo na mātou ne te talo. Mātou te vala au i la wa fio. E au walatu i le suafa manu malo o Yesu Kiriso. Lo mātou ali ima lo mātou faola. O le na maliu falava au lunga o le satauro. Amene. Yeah.
Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. whetalainga rea whionga Paia le Atua e whapea. A ti ngā se vaenga I tasi o le tino. E whape nao na ti ngā Atua'i o le tino.
I laua fionga le ti akono. Fiaui vi taua to lima. O lau whai ngā malanga ua nguti ai o re kate i le vaipuna. Ua ngā solo ai ao o le langi. Ta whea lea o le tau ofe. Wa le ilo fo i le vai e puna ua nef. A wale mafutanga. Ua tu uvala valaina. Ona o le fina ngalo o le atua. Na ua fionga le ti akono. Talofa. O ai o le asuruina o tau. Ma ofu sa e whapena o le ngalue ai mo le tua. O le tau o le manu malo i o whaiva. O le atua na te pule whasoa. Fiaui, vi taua to lima. O le tasi, o suli o le siwawhanga o le tai o fo. Ia Manuia lau malanga la fionga le te akono. I le langi pea i le tua i lau tofi o na Paia mau mamadu. Sa e tausi ai, ma e ngā lue ai mo sa moa malona whinangano. Ia Manuia lau whai ngā malanga. FAITAU wina o a whionga Paia le tua. Ngā ngana wha Peritania, ma ngā ngana wha Samoa. Reading of God's word in English dialect and Samoan dialect. Our Bible reading for today will come to us from the New Revised Standard Version. From the Old Testament, Genesis chapter 4, verses 1 to 16. Genesis chapter 4, verses 1 to 16. We will read in responsibly reading. Let us hear the word of God. Now the man knew his wife Eve, and she conceived and bore Cain, saying, I have produced a man with the help of the Lord. Next, she bore his brother Abel. Now Abel was a keeper of sheep, and Cain a tiller of the ground. In the course of time, Cain brought to the Lord an offering of the fruits of the ground. In the course of time, Cain brought to the Lord an offering of the fruit of the ground. And Abel, for his part, brought to the firstlings of his flock their fat portions, and the Lord had regard for Abel and his offering. But for Cain and his offering he had no regard. So Cain was very angry, and his countenance fell. The Lord said to Cain, Why are you angry, and why has your countenance fallen? If you do well, will you not be accepted? And if you do not do well, sin is lurking at the door. Its desire is for you, but you must master it. Cain said to his brother Abel, Let us go out to the field. And when they were in the field, Cain rose up against his brother Abel and killed him. Then the Lord said to Cain, Where is your brother Abel? He said, I do not know. Am I my brother's keeper? And the Lord said, What have you done? Listen, your brother's blood is crying out to me from the ground. And now you are cursed from the ground, which has opened its mouth to receive your brother's blood from your hand. When you till the ground, it will no longer yield to you its strength. You will be a fugitive and a wanderer on the earth. Cain said to the Lord, My punishment is greater than I can bear. Today you have driven me out from the soil, and I shall be hidden from your face. I shall be fugitive and a wandering on the earth, and anyone who meets me may kill me. Then the Lord said to him, Not so. Not so. Whoever kills Cain will suffer a sevenfold vengeance.
And the Lord put a mark on Cain, so that no one who came upon him would kill him. Together in the verse 16. Then Cain went away from the presence of the Lord and settled in the land of Nod, east of Eden. FAITAU a whionga Paia le tua i ngana Samoa. Mai le whenga inga Tuavao. TUSI Kenese no MANATU-AUTU pe wha. Whaipu mua e whaangata mai le sefunu mareono. Mai le whenga inga Tuavao. Kenese no MANATU-AUTU pe wha. Mai le whaipu mua e whaangata mai le sefunu mareono. O le ao Tatou na FAITAU. Whelafo ai ai. Uai loe a tamula na vau eva. Ona tō ai le o ia. Ona whanau mai ai le o kaino. Wa ia whape ane. Wa o maua le tangata mai le li. O toi whanau mai fo e ia o lona uso a pelu. O a pelu foi. O le Leoleo ma moe o ia. A o kaino. O le ngalue whanua ia. Wa o ina atoa o aso. Ona vatu ai le kaino le fua o le whanua. O le taulanga i le ri. A o a pelu. O ia a vatu fo i urua i tama a lona lafu. O e pepeti e lava. O sila mai le ali ia a pelu. A toa malana taulanga. Ai pe tai o kaino malana taulanga. Ua e ale sila iai. O na ita tele ai leo o kaino. Ua wha u lava o na mata. Ona whetala i atu leo le ali ia kaino. Se a le mea ua e itai. Se a foi ua e wha u ai o mata. Pe a whai e te a mi o le lei. E te le maua e le fia. Ai a whai e te le a mi o le lei. O le ata oto i le whaitotoa le angsala. E ui atu. O lona mana o ia te oe. E te pure foi. Ia te ia. Ua whai mai foi kaino ia a pelu lona uso. Ua iai foi la ua i le whanua. Ona tūrai atu leo kaino ia a pelu lona uso. Ma whasioti ia te ia. Ua whetala i atu le li i a kaino. O whea o iai a pelu lo uso. Ona tali mai le o ia. O te le iloa. O au ea le Leoleo o lo uso. Ua whetala i atu o ia. Se ale mea ua e whaia. O lo alanga mai ia te au mai le ele leo o toto o lo uso. O le nei, ua mālaia oe mai le ele. Ua whaamanga mai lo ngutu e tali ai, le toto lo uso, mai lo lima. A e ngā lue i le ele, e le toi fua le lei mai o na fua ia te oe. E avea oe ma mau solo ma whaaseva loaina i le lalangi. O na tali mai le o kaino i le li, ua selila wang sala, o te le la vatia. Fauta, ua e tulia au i le aso nei ai le whanga ele. O le a lilo au ai o fofonga. O le a avea au ma mau solo, whaaseva loaina i le lalangi. Ai se e maua au, e whasi o tia au e ia. Ua whetala i atu le li i a te ia, o le nei, ai se fasioti ia kaino. E tau ia whawhitu o ia. O na tuina lea e le li i le whailonga ia kaino. E le fasiotia o ia e se maua o ia. Marwhai po sifuru mare ono. O nā ruatu leo kaino i lunga o le li. Ua mau fo o ia i le nu o nota. I le i tū i ta sae o e tena. Whamaru ia mai o le atua i le FAITAU wino ana whionga pa ia. Mai atu mau pe lava o lona vi inga e whaavavau. Whaavavau lava. Amene. I le vai aso a toa lava le nei. Ola o turi matai pe lava e le TUSI FAITAU aso. O le tangata ese so fale. O le whaapapala i ai ma le awa o ngai tāua mo i tātou. O le anga o le whitausia. O le anga o le whitausia. Ai o le asoa mar manatu mar wha moe wha pe o le launga. O au o se Leoleo o la uso. O le tali le nā. A kaino i le tua wa ia wha silingia. E tu sa pei o na whesilingia e le tua o kaino.
O le whai upaiva o whiwhiri e whai lea mamatua o le launga. Whaafifonga se o tue FAITAUina. Wa whetala iatu le li i a kaino. O whea o iei a pelulo uso. O na tali mai leo kaino. O te lei loa. O au ea le Leoleo o lo uso. Se mea ina le lei ma le matango fie o uso aina nafo whaatasi i le whealo whani. E tausi ai le anga o le whe tausi ai o le manu ma le loto maulano. O se mafua anga fo i le matango fie i le va ai ma le whaalongo a wae mori mawai le va whare uso i le va o le tama ma le teine. O le va whare uso e fufoa mai ai i le tasi le loto, tasi le tino, tasi le iwi, tasi le fatu, e a toa iai o le ai. A wae tasi lava le manawa na whana nau mai ai o i latau. Le nei uola fia ai o tangata i le larolangi nei. Ai o se larolangi fo e tau mate le nonofo i ona Tuavao. Ai mausalia mea uma i le pule au le tua. Pe a le lei ono tatou vava ai masa ili i le ngalu wenga alo tatou ni loto. O le mea fo i lea o masani i ai si o tatou atunu o Samoa. O le vā whealoa i le tauseina, o le vā teu, o le whealo whani. I le tau sanga la o le tua na i atu, o le vai tau lea, i le tele mea tupu te tonu o le tala, whasolo pito o le larulangi. Na afua mai ai i tamaiti nei e to onua o le auso. Kaino maa peru. O le whanau o le luai tangata. Le mata utio o le nei tala, i la tātou whaalangolongo. Se mā nei o le uso i le tama po le teine. Ai loa no sa vai i le tū ma le whaaloalo. Tautala ma le whaaloalo. Nofo ma le whaaloalo. O wā o tū ia maanga e wha me melo iai i Samoa i lana whanau. A wā e ave lava o nei whengainga i le tunga mau. Mana soifua se ia tini tau sinionga. O le ola tau wivi i le tua. Ai o le no loto le nā o le fatu o le ainga. E ola i le Manuia. E tupu ae mai le Manuia. Ai fua mai foi fua le lei. Le matango fia o uso e lima fatas. E mama ai se avenga. Matau au fi sui ai. O le ata o le alofa ma le anga malu. Loto maulalo ma le whilinga. Le vā whenua i lea e wha me melo ai Samoa. I to tono maota ma whafo atu o no maota. I ona lau whanua ma le o atu i le tua. Ai meise le whaiva o le tana le lei i lona tau no i a Samoa. Samoa. Wali iu ai o lo loto. I le mana manam. E pei ono tātou FAITAU ma whananga longo. I le awhionga Paia le atua. I le taimi leo o le uruai whasi o te tagata. I te tonu o le TUSI Paia. Le taimi mua leo o tātou FAITAU ai. I le pule malosi a le angsala. I le loto o le tagata. Ai tā lofa i le whaingatā ma le ona o le nimala. Ma le whaingatā o le pule saua le angsala. Ua masafa ai le whealo whani. Ma le anga o le tausi ai. I le vā ma le atua. O le lua i mala ua tupu te tonu o le loto i whale o le ainga. Na a mata mai ai le tupunga o tangata oma o le larolangi. Le wha moi mo te otore nā o le tua i a tama ewa. Lele ua masafa le wha vai ma ua manu ai o le whatu. Tangi mai ai le toto i le le. E tasi le nafa, e tasi le ngafo kaino ma apet. Tasi le tamā ma le tina. O la ua fasi no manga le nā. E tasi o la ua mātua, tasi le ola, tasi i le li.
E ui lava ina ese la whaasino manga I whanua. Ai sa mori mawina pe lava ile tua o ngā ruenga re whanau o lana whanau mai a atama ewa. Whi mai ua mai ewa maola ua whanau mai kaino. Mo ia whape ifo no loto o kaino lea ua o maua re tangata mai reri. Mo toi mai tanga fo ewa ma ua ola o apelu. O ia o le Leoleo ma moe. O kaino o le ngalue whanua ia. Wa o le aso o le lii. Le aso e whai ai I taulanga. Le aso whapitoa le lii. E ave ai fua le lei I le lii. Wa le ngata I lafu manu. A o mea tuto le lau le. Le aso o le lii wala wata pena I ai o tangata o na aso. Wa wata pena fo I ai le a inga o le lii. E pei fo I o Samoa I le taiao. Le aso palolo mua po talo mua. E au whai a tō mai ai o melelei. E tu ina atu I le nuu. Ma whawhetai le nuu I le tua. I fuo le elelelei. Le tau langa na wha moe moina. Au wale vā mareli. E tau si le vāno nafo mareli. Ina I olo tupu ae, ma tau tatonga ae I le loto le lei I le tua. I le wha maoni, ma le whiarwhan. Le tala e manino mai ai le ese senga o loto le auso nei. A pelu, e le leilo na loto. Kaino, ua le angalo na loto. A we se mei na whaingta, ua tātou ilo nei, le te leo le ese senga I loto mai o le nei whanau. O le loto ua no fauta, ma tā pena mo le atua, ma le loto ua le ai o se wha moe moe, e popole I le whiau ma le ngā ruenga le atua. E tā ua le loto I tangata uma, a wa e whai ai o mea silisili, ma mea le lei mo le atua. Tātou te nofo tā pena ai mo le atua, ma lona whina ngalo. Pe a whaila o whaiva nei o le tala le lei. O le tala na I le atua. Tātou te ngāru lue ai ma le wha maoni, ma tau ia ai le tauti ngā mai o le atua ia te tātou. Lea tātou te manu malo ai I le aso ma le aso. Ai ai foi taimi e o tia I le loto. Pe a le lei o upo e ave I le tase uso a tangata. Ona ma sofa I le o le vā. Ma le yangai o le loto o le tase tangata. O le mea moni lea. E le I malama lama I ai kaino I lono loto. Ai wa mua mua ona oso I lono oto ita ma le fuā. Ma le pule I lono loto. Na o ai o le oti I lono uso. Le pule lea le angasala na oti ai a penu. Oti ai fo I makaino. Ona ua wha taunu e kaino. Le mea e le te tau ona ia whai. Mai le te tonu o le ti ngā o na loto. Ua sili I a te ia lana ia lava wha masinonga. Ai le o le fisili ngia e le atua. O lona loto. Ua sili se la atu le atua le loto. Ua ti ngā tele. Ma uia tau ma whai e fo I le atua. Kaino. Kaino. Le sala lea wa e whaia. E matautia. Tātou te tā pena fo I mare ato o toa I le atua. Ai iai lava taimi e le ato o toa ai ono o le ti ngā o le loto. Ai a manina fo I le nei tala I le sina whanga le atua I le loto a penu makaino. Le loto le lei ma le loto lea. Ai wha manina fo I te tonu o le ni aso whapea. Tātou te sā ili te tonu I a te tātou. I le loto I le atua. Ma le loto lava o le tangata I le tangata lava ia. Wa tupua'i le fesili e whapea. Ai se ana mu ai le taulanga a pelu. Ai le mu le taulanga kaino. Fe mai ua avatu e kaino o fua o le whanua. O lona winga ua avatu e kaino o fua matu tua o le whanua. Ai le ole wa I fua.
Le loto la leo kaino le fata malai fua o le ngā luenga sa tu ina atu wai ele tua. I le fata la le, wai a tā pena ai, na ona faa tau no. Paulava ina ia wo atu iai. Au a pelu, wai a vatu foi fua unu wai tama o lana lafu. O le taulanga a fua mai i le loto le lei ma le faa tua i le tua. O le sila fanga le nā le tua sili ese i le loto a pelu. Na mu ai lana taulanga. O lona winga ua talia ma le loto ato o toa e le tua o le taulanga o le lei o na fai. Ua sila atu le tua le taulanga kaino. O na le fia sila le iai o ia. Ua sila fia e le tua. Le taulanga na tuina mai e kaino ia te ia. E le o fua ia o le fatu anga na manao iai o ia. O na ita leo kaino, ua wha u lava o na mata. Na sila fia e le tua le ito kaino, e wha tolu na fesili le tua ia kaino. Ito tonu lava o le vaenga lea. E peifo i wha tolu na fesili sao, o Yesu ia petelu le lofa. Le lau o fesili le tua, ia kaino, i le loto lofa. Se ale mea ua e itai. Se a foi ua wha wai o mata. Pe a whai e te a mi o le lei e te le maua e ale fia fia. Ai furi tua kaino le a mi o le anga ai le tua. Ma wha pe atu, kaino malona ita. Le anga sala leo ta oto mai i le whaita toa whetala i ai le tua. Ia e manu malo i a te ia. Aua nei pūlea oe i le anga sala. Le ita leo kaino una whetalai ai le tua le whaita toa le nā. Kaino, ia e manu malo ai. Tātou tena nofo ma ti ngām pupu ngām whaita. O a tātou upu whamatalanga le tasi leo o vaenga e pitu sili ato na o ona ma ti ngā. E a vea whaile ma pine wha mau te tonu o tātou lota. Pea o le taimi o le ita ma le fia fia. Ai tātou te wala au i le tua, ia manu tia i tātou, i lana pui puinga mai i le fin. Mai ua tūlai atu le tua, ina ua oti a peru. O le whai longa o le tūlai o le wha msino, ua tūlai ma kaino, ma ua whape atu. Kaino, o whea o iei a peru losu. Whafunga fo i le tala kaino. O tele i loa, o au ea le Leoleo o lo usu. O le pepelo le nā a kaino na tali atuai i le atua, ae tali e le atua e whape kaino, o lo alanga mai le toto a pelu, mai le ele ele. Kaino, se a ea wa e whaia le nei mea i lo usu. Ae o le mata o pusi sili sa tatau o na TUSI, kaino no na uso le titi. E peo le upe whonga aine te tonu o le Leoleo, o le jasio vaenga, o le TUSI. E peo na tausia i tātou e le tua, e ala i le lafa ma le anga le lei. Ua pongi sā kaino i lo neita. Ma saa le toto o a pelu. Le ele o le ola, i le tangata e pole i ai le tua i ane winga, o le toto o le ola. Peo na maliwa Yesu i lunga o le sātauro, i lona toto na whamalingina mo i tātou. Ina ia mangalo maola ai i tātou. Se mea i nā leanga o le nofo whatasi, o uso, ai le whiaro whani. Ai se mea i nā le lei o le tasi o le loto o uso, na nofo whatasi i le whiaro whani. O le ato manino le nā o le tangata e loto leanga, ma le tangata e loto le lei. O le ata fo le nā o le angsala. I le vā o le tangata ola, ma le atua se fu. Tātou te wha moe moe ea i o tātou manatu malangona. Sa moe le atunu pele. I lo a inga. Po iai kaino, po a pele. O le wha nau le nā reo luai tangata. Ai a vea Yesu mātua mali i lo a inga. E mawai le whialo whani o lau whanau.
ma mua I lau taulanga I le atua. E ui lava I le toto limo kaino ia apel. Ae na lofa pe lava le atua e pui pui a kaino. O le lofa tu no leo le atua I le mwhai o na ave esea mai tatou. Brother Skipper, no longer was everything provided for Adam and Eve, as it was in the Garden of Eden, where their daily tasks were refreshing and delightful. Now they had to struggle against the elements in order to provide food, clothing, and shelters for themselves and their family. Cain became a farmer, while Abel was a shepherd. In parts of the Middle East today, these ancient occupations are still practiced, even today and forth, because of Cain and Abel. Set what is offering to God, and the Middle East continue to celebrate as of today and forth. The Bible does not say why God did not accept Cain's sacrifice. But as we read what it tells us, it's the second fruits and the first fruits. God was looking into their hearts. Perhaps Cain's attitude was improper. Perhaps his offering was not up to God's standards. Proverbs 21 reminds us, in verse 27, the sacrifice of the wicked. How much more so we brought to evil intent? God evaluates both our motives and the quality of what we offer Him. When we give to God and others, we should have joyful heart because of what we are able to give. We should not worry about how much we are giving up, for all things are God's in the first place. Instead, we should joyfully give to God our best in time, not a second best we have, including our money, possessions, and talents. How do you react when someone suggests you have done something wrong? Do you move to correct the mistakes or deny the fact that you're wrong and how you correct it? After Cain's sacrifice was rejected, God gave him the chance to right his wrong and try it again. God even encouraged him to do this, but Cain refused, and the rest of his life is a startling example of what happened to those who refuse to admit their mistakes. The next time someone suggests you are wrong, take an honest look at yourself and choose God's way instead of Cain's way. For Cain to master the sin that was crouching in the door, he would have to give up his jealousy anchor so that sin would not find a foothold in his life. Sin is still at the door for all of us today. Like Cain, he didn't care enough. But you and I, Ifoga the Tapua'i, you know well because you are fully equipped. 7 days a week, continue to preach to you the good news of God to prevent you from entering into the door of sins. And what is the conclusion for us today? The Holy Spirit will continue to help you, will continue to lift you up, to help you in every way you want. This will be a lifelong battle, but God Himself is with you. Our hearts, judgment of God is righteous and is good. Sometimes in our lives we take matters on our own, but we must continue on to believe and trust unto God, for He is our life and forevermore. An invitation for all of us. Are you obedient to God today? Is your obedience to God today? Come together. You choose. Do you want to be Abel or do you want to be Cain? Or do you want to follow Jesus Christ and become sons and daughters of God? It's your choice. And I hope you choose to follow Christ to become sons and daughters of God. To all the Christians around the world, may God Himself continue to move on forward with your life, with you,
not only by himself. Se whafonga o Tagata and Samoa. May God be with you all. Keeps you. May his face shine upon you. In the name of Jesus. Amen. May God himself, the God of peace, sanctify you through and through. May your whole body, soul, and strength be kept blameless at the coming of our Lord Jesus Christ. The one who calls you, si whafonga o Tagata, is faithful, and he will do it. May God bless you all. In Jesus' name. Amen. Tatou vivi atu I le atua I le pese ua Sauniga. Ia, ia le tau whileu o tātou anga I mai le whai unga o tātou Tapua'i o le nei aso. Whaftaitele ia I tātou sa tātou whai Tapua'i whaatasi mai ai le amatanga ia se I o tātou tau mai le whai unga o le tātou Tapua'i whaitele. O le aso se fulu o le masina lo na fitu o le tausanga. Malo whaftai, lau sunga le FAITAU, Pastor Samuelu, ia tusa o le tāpenanga o le nei aso. Na wa ave a tātou ave le amatanga o mea uma. Ave I tala o le Kenese, ia pe o lea ua wholafolaina le FAITAU, tā ua mo I tātou uma.
Urua I whainga taulanga. O le urua I whasio tangata. Me uma, ia le lava ua. Whaafongaina e Tatou Sauniga Lotu whaatasi mai Tatou le nei aso. Ia le tāua o le whiau. Au se mea maa nei a tiro I le mea lea. Le ile vana fesili le atua le tamao kaino. A tamu o fea oe. A le futoi fesili lo natali. Kaino o fea apelu, fea lo uso apelu. E si o la le tali a tamu. Ai whawhia poto le tali lo natali I o kaino. Tasi le nā te au te le mo I tātou, tau te om tātou le nei aso. A le au o wholawholaina. Pa malo whaftai I lausunga I le whaiwhiau o le tāpenanga. I le whaingofie, I le saili, ia fionga pa ia le atua, ia ua lava le tō matauina, ia o tātou tangata I so se tafa o le nei lalulangi. Pio le whamoe au tuwana o le si ufonga o le tai au fōmalana whi au wha missionary. Ia au ane ingata I tonu o le tāwhawha o le poto. A o le whi au e lele atu. Ia tai ai le whaalonga o le tangata o lo ngalue. Tai ai le whaalonga o le tangata o lo ta oto le whale ua aunga tā e aru le wharsa. E tai ai le whaalonga o le tangata ua whaata oto lia I mai ma puapua ngā o le tino. E tai ai le whaalongo a le o lo saisaitia I tutonu o ai tu la fono whare pui pui. E tai ai le whaalongo la tau o lo whaata oto lia I maotanga sengase ma tutonu o ainga. E tai ai le whaalongo o whea ngai ma whainga malanga o le ea, o le vasa, e te le la le vision, ma le mission a le si ufonga o le tai au fō. O le whamoemoe maualunga, I awane ingata I le tāwhawha e pei o na masani ai. A o le whiau o le nei aso, ia e le seluatu lau sunga I le whaiwhiau, ai e whamoemoe pea, ta pena pea ma sa ili pea, ia whaia le nei whaatauwa, ia e whai maoso o si tangata whaafonga mai, o lo mwhai anu whai Tapua'i inga whaatasi mai tātou le nei aso. Manuia tele le atua, ia Samuelu lua, o le whainga māloa tutuila manua, tai nani le mālo tutu atasi, o ilatu oe o whai mataitai o whainga mālo, o e kālesia, o kampani, e meise fo I nuu mafio anga ma ainga taitasi. Ia o ngāre whi au o le nei aso. E toe ave umai tātou I le āmatanga o mea uma. O le winga nā o le upo le Kenese, mo I tātou. Na ia mawhai o no tātou wō, fo I o tātou ainga, e ta pena I lau whainga malanga o le nei vai aso, I whi au mga luenga, I se whi au o mawhai o na tu inatu mo o Samoa. Manuia tele, ia le sunga le taitai, ia ma le si ufonga le tāne fo, le tātou whainga malanga o le nā vai aso, wha mai, e mo le nei I tu aso, ia mātou te whātou Faasifo atu, Manuia le nei vai aso I whi au mga luenga, so I fua mai Manuia. Tātou whai u le talo, le tualo mātou te Paia. Wa mai anei o le taulanga sa mātou no siati lau fio. Whaftai tele lava ilo wanga alofa mara wanga nei. Wa e Paia ina. Wa e Manuia te I mātou I o au Paia. Maua e ofi matai tai mātou tu sai le loto le finangalo. Le tualo mātou te Paia. Mai lava le amatanga I le suafo Yesu Keriso. Se o mai lava I lona suafa manu malo le nei tula. E amene iai o le mātou nei Tapua'i. Suafo le tuar te male alo mare ngang Paia. Amen.